Tib txuas tsi. Pom khav loj mas nai tseem luaj ceg thiab ces tas li os. Nyob zoo ib tsoom viv ncaus sawv daws, hnub no wb tuaj luaj ceg na, wb cov ceg twb loj tsawv tsawv li no thiab na, tsis tau loj dab tsi mas twb loj tsawv tsawv li no lawm thiab. Wb cog tau ob xyoos rau tam sim no lawm na. Lwm xyoo rov qab txog lub 9 hlis ntuj 8 hlis ntuj ntawd ces wb twb cog yog tau peb xyoos rau xyoo tshiab tom ntej no yom. Hauv tsam no ces tab tom muaj ob xyoos, tab tom yuav muaj ob xyoos rau lub 8 hli na, tuaj cog thaum lub 8 hli ntuj. Ces rov qab txog lub 8 hli ntuj ces muaj ob xyoos lawm na wb cov ceg no na. Kuj tej tsob loj kuj loj lawm thiab, tej tsob me kuj tseem me thiab na. Tsam no ces mam sawv ntxov nrog lawv ua ceg ces lawv twb nplua nuj tag lawm na, cov phooj ywg na. Ces hnub no wb tuaj luaj ib hnub ces kuj tag me ntsis xwb nawb. Wb cov ceg ces tseem tab tom luaj li no, yog hais tias wb khoom tuaj muab tav ntsis ces nws kuj nchau nchau ceg na, tab sis wb tsis khoom tuaj tav ntsis ces liaj teb no ntau ces nyob nyob mam tuaj ib zaug xwb ces tsis tav ntsis li ces thiaj tseem tsis tau muaj ntsis li nawb. Tsob loj los kuj loj loj lawm, kuj tseem muaj tej tsob me tsawv tsawv thiab. Twb yog av zoo zoo tas zog, yog wb khoom tuaj tav ntsis ces tej tsob no nws ntxhov tshaj no lawm na, yog wb khoom tuaj tav ntsis na. Yus tuaj muab tav ib lub ntsis no ces nws ua txog, nws nchau txog ib lub ntsis no, koj tuaj tav ib lub ntsis no ces nws nchau txog ob lub peb lub ntsis ua ke na, tuaj ib ntsau ib ntsau txog ob peb lub ntsis ua ke ces nws ib nyuag nchau zog qhov no lawm tab sis mas tsis khoom kiag li nawb. Liaj teb no ntau ces tsis muaj sij hawm li ces tuaj tav tsis tau cov ceg no li. Ces los kuj ntsuab ntsuab nplooj loj loj mus nyoos thiab xwb nawb ces na. Kuj loj loj thiab ces kuj zoo zoo kawg thiab na. Cov ceg no ces loj qab qab tas zog na cov ceg no na. Loj qab qab ces tsib xyoos na thiaj li loj loj kom yus zoo de na tsib xyoos na. Ho ob xyoos xwb ces ib xyoos ntau xwb ces tsuas luaj li no xwb na. Hnub puav tom ntej no ces hlav ntsis ces wb tuaj muab tav ces nws maj mam nchau ces nws qig taub zuj zus los nws kaus ntau zuj zus ces nws mam nthuav zuj zus na tsob ceg na. Lub fab cuag li no xwb na, teb ceg na. Thaum peb tuaj cog ces cog rau hauv hav zoov xwb na, tab sis los tes ces thaum lub caij ntuj no ces tes muab cov ntoo ntaus tuag tag lawm ces kuj tshuav tej nyuam ntoo rau dig thiab hav ncaim toj thiab hav huab txhib xwb na wb daim teb no na. Ces kuv tus yawg thaub tseem rau siab ntso luaj, wb tseem luaj cov paj dawb liab no. Hab paj dawb liab ntom nti xwb nawb, teb ces nyob puag pem toj siab no mas hab paj dawb liab mos li mos li no xwb nawb, cov paj dawb liab no nkaus xwb nawb. Wb thaj teb ces na. Ces kuv tus yawg thaub tseem luaj tag zog pem tej no. Ces yeej maj mam ua li no xwb nawb, ua teb ces, ua teb ces mas yus tu zoo tag zog. Lub hauv paus los yog yus muaj sij hawm ces yus tsuas nqa hlau tuaj nthua nroj los yog nthua av los npoog lub hauv paus tib si mas tsob ces thiaj li mos na. Ho yog tias yus tsis muaj sij hawm ces yus kuj tuaj luaj luaj li no rau. Kuv tus thaub tseem luaj nroj tag zog. Wb cov teb ces kuj ntau ntau kawg qhov no rau pem sab nraud thiab, rau ib qho pem nraum ub lawm thiab na, kuj yog ib nyuag qho ntau tsawv thiab na. Yog yuav tuaj luaj ces yus ib niam txiv luaj xuas txuas luaj li no xwb ces maj mam tu zoo thiab xuas txuas luaj no ces ntshe yeej yog li ib nyuag vas thiv mas ntshe thiaj luaj tas na. Ib nyuag vas thiv ces ntshe thiaj luaj tas ces tseem maj mam tuaj ua li no. Lub caij no los yog lub caij cog nplej lawm thiab lub caij ua liaj thiab ces wb los yeej ua liaj ua teb tib si thiab wb kuj tu wb cov ces no tib si ces kuv khwv tsis tau so ib hnub li nawb. Ua teb nplej tso plhuav cia ces los ua liaj, ua liaj tso plhuav cia ces tu yus tej teb ces no kom du lug lug xwb tsis tau so li. Khwv khwv kawg nkaus li os. Tuav rawv tus ko hlau thiab ko txuas tas li xwb nawb. Xav hais tias rau rau siab khwv seb ib hnub tom ntej no yus lub neej puas yuav caum cuag luag lub neej no nawb, thiaj li rau siab tag npaum no. Tsis tau so los yeej tsis ua cas li, tsuav yus ib niam txiv txawj sib hais lus zoo xwb ces txawm khwv los yeej tsis nco qab nkees li nawb ib tsoom viv ncaus nawb. Kuv xav tias tej zaum nej yeej xav ib yam li kuv xav thiab. Peb tseem khwv khwv los yog peb tej niam txiv txij nkawm txawj sib hlub sib hais lus ces zoo nkaus li yeej tsis nkees li nawb, ua dab tsi los yeej muaj zog na. Wb niam txiv xwb, wb cov me nyuam los tseem me thiab, wb kuj muaj ib tug ntxhais mus yuav txiv lawm thiab ces me nyuam los kuj kawm ntawv tag ces ua dab tsi los yeej yog wb ib niam txiv ua xwb nawb, ua liaj ua teb los yog wb niam txiv xwb rau qhov tias tus loj ces kuj loj mus yuav txiv lawm, cov me ces kuj tseem ho me me thiab. Niaj hnub kawm ntawv thiab ces yeej tsis muaj sij hawm los pab wb li na. Ces wb niam txiv kuj yog khwv khwv tas zog li thiab. Ua qhov tso plhuav cia ces kuj ua qhov thiab xwb ces kuj tsis muaj sij hawm los mus so li thiab na. Fab fab tas zog, hav paj dawb liab xwb fab fab kawg nkaus li. Tej pem no ces fab fab kawg li, tseem yuav luaj xwb nawb. Fab tshaj plaws li na. Paub koj txhob ua, txhob dob ze ze lub hauv paus tsis thiab. Lub caij no los kab mob, muaj muaj kab mob thiab ces yeej tsis paub mus khwv nyiaj sab nraud li ces yeej yog hais tias niaj hnub ua liaj ua teb thiab tuaj tu yus tej no xwb nawb, tsis paub hais tias tsis pom qab yuav mus khwv nyiaj sab nraud li lawm nawb. Ces lam niaj hnub tu yus tej liaj tej teb kom yus tej me tub me nyuam tau mov noj xwb. Hais txog nyiaj txiag mas nyuaj kawg nkaus li nawb, tsis pom qab muaj dab tsi los ua nyiaj txiag lub sij hawm thaum kab mob tshwm sim no ces tsis muaj chaw mus khwv nyiaj thiab lawv kaw kev tag lawm ces yeej mus tsis tau ces niaj hnub ua liaj ua teb li no lawm xwb nawb. Kuv saib tawm peb lub hlis nkaus loj loj.